mačči d izli. Mačči d izli seg wayen cnan neɣ seg wayen ssefran. Ar kra, ccnawi-nsen ddant d tudert-nsen. I yeffren ur d-yeḍhir mačči d izli. Kul wa amek i s-tenɣel tegdurt ɣef ccna. D tidra ufus, d tidra n tudert neɣ d tidra n wul. Tudert yiwet, ajerreb yemxalaf, leɛwam sɣaren u sɣarayen. Yal tikkelt, ad neqqel i usefru, ad nẓer tudert n bab-is. Ahat, mačči akken i t-id-yenna i d as-nesla. Mačči d izli. Mmektiɣ-d ayen iɛeddan mebla tuččḥa. Sseɛd yessayes, iteqqes, yif-ikem nnif a tasa. Mmektiɣ-d ayen iɛeddan, ahat d lfal n teɣzi n leɛmer. D areqqeɛ di tegnatin. Aḍu n temẓi d aqlaqal yedda-yi nnẓaf, bniɣ fell-as. Mmektiɣ-d ayen iɛeddan, tikwal ndes, tikwal nettru. Taqcict ibedden ar ṭṭaq, lḥal-is iḍaq, tegguni taftilt, terfed acewwiq i weɛziz ma d-yennulfu. Mmektiɣ-d ayen iɛeddan, mačči d izli, ad d-nemmekti seg wayen tecna Anisa. Meẓẓiyet mi tebda, tenna-d di ccna, tenna-d deg umezgun, tenna-d di ssinima. Ad tt-nernu ɣer tmezwura i d-yefkan lyariq i ccna n tlawin, mačči d izli. Mselxir fell-awen. Iḍ-agi, tadwilt mačči d izli, ad tt-id-nawi akked Anisa d wayen merra tebda si zik ar ass-a n wussan. Seg wasmi i d-tekcem ɣer ṛṛadyu, di leɛmer-is 9 iseggasen, ar urar lxalat, ɣer tedwilin texdem lweqt-nni, ɣer ccnawi n iseggasen-nni n 60, ɣer ssinima, ɣer umezgun. Aṭas n lumuṛ ar ass-a n wussan daɣen mazal txeddem di ssinima, imi mazal tetturar kra n ledwar di les films ara d-yeffɣen deg ussan-agi i d-iteddun. Qqimet-d akka yid-neɣ ihi alamma d 11, Maziɣ ad d-iqqar mselxir fell-awen, ad d-nissin tamacahut n Anisa. Mmektiɣ-d ayen iɛeddan, ay uziw xafer uma truḥ, ay ul yettaken laman, wid mazal yid-s ad telḥu. Xḍu-k i win i k-yexḍan, ad truḍ mbeɛd ad tettuḍ, mmektiɣ-d ayen iɛeddan. Zik-nni mi nemyeɛǧab, telliḍ yid-i, lliɣ yid-k. Fell-ak i ɣunzaɣ leḥbab, teṣfa lemḥibba necrek. Zik-nni mi nemyeɛǧab, telliḍ yid-i, lliɣ yid-k. Fell-ak i ɣunzaɣ leḥbab, teṣfa lemḥibba n ccrab. Tura sker ad inirab, anida-t lɛahd-inek, mmektiɣ-d ayen iɛeddan. Tettuḍ ay uzyin ayen, menwa k-ibeddlen leɛqel. Mmekti-d acu-t wassen, tettḥellileḍ d aḥellel. Tettuḍ ay uzyin ayen, menwa k-ibeddlen leɛqel. Mmekti-d acu-t wassen, tettḥellileḍ d aḥellel. Aḥlil win ara k-yamnen, ad tesweḥleḍ deg nijel, mmektiɣ-d ayen iɛeddan. Win ḥubbeɣ seg wul iruḥ, yeǧǧa-yi d acu mazal. Ɛuhdeɣ taḍsa d lfuruḥ, ɣef uzyin mi yenbaddal. Win ḥubbeɣ seg wul iruḥ, yeǧǧa-yi d acu mazal. Ɛuhdeɣ taḍsa d lfuruḥ, ɣef uzyin mi yenbaddal. Ula wi ṣebren rruḥ, ul d idim mačči d uzzal, mmektiɣ-d ayen iɛeddan. Diri-k ziɣ a gma ḥnini, d acu yewwin ad k-amneɣ? Txelfeḍ-iyi-d lemḥani-w, mazal la k-ṭṭafareɣ. Diri-k ziɣ a gma ḥnini, d acu yewwin ad k-amneɣ? Txelfeḍ-iyi-d lemḥani-w, mazal la k-ṭṭafareɣ. Ma tura xas thenni, tunfeḍ-iyi ar d ak-anfeɣ, mmektiɣ-d ayen iɛeddan, mmektiɣ-d ayen iɛeddan, ay ul-iw xaf ru ma truḥ. Ay ul yettaken laman, ur d-mazal yiḍes ad telḥuḍ. Xḍu-k i win i k-yexḍan, ad truḍ mbeɛd ad tettuḍ, mmektiɣ-d ayen iɛeddan. Lɛeslama-nwen, mkul wa s yisem-is. Lɛeslama-nwen, a dderya n wukyis. Mi nemlal yid-wen, sut wawal s lqis, d aseɛdi wass-a. Bismillah. Ah, wah, wala ma nruḥ-d ar da kan. Tura sagi, Anita tesɛerq-iyi-tent. Wala ṣṣut-im tura, am akken-nni, am akken 20 sna. Acemma ur ibeddel. Ah, wallah, ar acemma, Anisa. Mselxir, Anisa, lɛeslama. Mselxir, lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Amek tettili Anisa? Anisa, amek tettili, am temɣarin, hada. Ah, wa tcewweq-agi, mačči d tamɣart. Ah, wellah cwiya. Wellah cwiya. Mačči d tamɣart dɣa, dayen. Ah, mazal cwiya, mazal baraka akken qqaren. Mazal cwiya lbaraka. Acḥal i kum-d-nesla ara, ma awal nettwali-kem, ah? Akka yecṭeḥ di les films, yecṭeḥ. Yak, ad nxeddem cwiṭ les films, nxeddem cwiya des sketchs-agi, nxeddem di Remḍan-agi. Nexdem lfilm, mazal ahat ad yeffeɣ. Ahat lfilm-agi ad yili, ncallah, yelha, Les droits d'aînesse. Ɣef teqbaylit, ur nettawi ara lḥeqq-is di tmurt. C'est un bon sujet, je crois. C'est au public de juger. Lfilm-agi tettekkiḍ deg-s kemmini? Anɛam, lliɣ nekkini, bon, isem-is Acref Yidir, Buɛlam Caker, Nadia Baroud, pas mal des artistes i yellan. Donc, ur tettawi ara amur-is di tmurt. Akka i d-iḥekku lfilm-agi. Akka i d-iḥekku lfilm-agi. Qqaren taqcict ur tettawi ara lḥeqq-is di tmurt. Non, qqaren contraire, qqaren ad tawi lḥeqq-is di tmurt. U nekkini nniɣ-asen non. Ur ttawi ara lḥeqq-is di tmurt. Parce que l'un pour, l'un contre. Tura wissen anwa ara irebḥen, ccɣel n vote. Tura ẓer lfilm akken nwali. Ncallah. Ncallah. Sinon, Anissa, akk amek icɣel akk di ssinima, ccna d ayen, tḥeddeq s akken ma tḥebseḍ? Ufa, ḥebseɣ ur ḥbiseɣ, ḥebseɣ di lweqt-nni, teḥṣiḍ amek, tura wissen, qqaren-iyi-d, j'ai une belle chanson, on attend, aql-aɣ entre le oui et le non. Temɣer, cwiṭ ṣṣeḥḥa, cwiṭ akka. Zik i tebdiḍ, u zik i tḥebseḍ daɣen? Bdiɣ zik, c'est vrai. Bdiɣ les années 56, akkagi. Aṭas, ayagi, bdiɣ mecṭuḥeɣ, akked Madame Lafarge, des émissions enfantines. Tarbaɛt n warrac imecṭaḥ. Wissen nruḥ ar tarbaɛt lxalat, akked Madame Lafarge. Umbeɛd nebda nkeččem akka di théâtre, akked Muḥemmed Ḥilmi. Ya la la la, ya la la la, ya la la la, ya la la la, ya la la la. Ɣin-as ɛfiɣ-as, a la la la, ɣin-as ɛfiɣ-as. Ɣin-as ɛfiɣ-as. Ay afilali, ma d ara k-nini, ay afilali, ma d ara k-nini. Ma zik nettwabla, tura nethenni, ma zik nettwabla, tura nethenni. Alugan n lweqt-nni yid-m, teqqareḍ 56, di leɛmer-im ahat 9 iseggasen? 9, 10 akkagi, anwa i yellan? Bon, timezwura, ufiɣ nekkini Samia, Madame Bouguermouh. Di lweqt-nni qqaren-as Samia, ufiɣ, bon, la clique, Ǧamila, Muḥemmed Ḥilmi, Saɛid Ḥilmi, Ɛli Ɛebdun, Qadri Ṣṣɣir, Ccix Nayet, il y avait Ḥmed Ḥalit, il y avait Saɛid Genduz, il y avait plusieurs. Di tlawin, Tlawin, bon, mi nekcem, tella Ṭawes, la speakerine, ad tt-yerḥem Rebbi. Tella yelli-s xalti-s, isem-itt Lwiza Ɣic, tella tcennu daɣen. U tella Akli Taseɛdit daɣen, attan temmut, ad tt-yerḥem Rebbi. U lliɣ nekkini. Tagi nekcem di, xas ini le même mois, la même période. Les derniers de l'époque coloniale, akken qqaren. Donc, kemmini mihwam, donc, deuxième génération n tcennayin d-yeffɣen di teqbaylit. Xaṭer la première, tella Yamina, tella Bon, peut-être la troisième. Parce que tella la Yamina, la Zina, mbeɛd tusa-d Crifa, tella Crifa, Ǧamila, mbeɛd Wrida, tella akked, isem-is, les sœurs Nabti, Zahia Xefella, llan ttɣennin akkagi, faisaient des petits kda. Mbeɛd nekkenti, Akli Taseɛdit tella tcennu, yerna txeddem kan di théâtre. Ṭawes tella tcennu, Ɣic Lwiza tella tcennu, mbeɛd nekkini. Mbeɛd kecment-d tiyaḍ. Donc, mi telliḍ, donc, isem-is, niveau barrage imecṭaḥ i telliḍ, ssin akken tkecmeḍ ɣer wurar lxalat. Ɣer lxalat. Din din, ih. Nekcem ɣer wurar lxalat, nettɣenni akka tuɣac akka temɣarin di lweqt-nni. Ttakin-d yemma. Ih. Ma di émissions enfantines, la nettɣenni, la ncennu tuɣac timecṭaḥ akka, aman n tmurt-iw, ddaw lecǧur. Ddaw lecǧur, ad nelḥu, ad nelḥu, ad nzu, ddaw lecǧur, ad nelḥu, ad nelḥu, ad neḥku, la, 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 aman n tmurt-iw. Aman n tmurt-iw, ẓidit deg wul-iw, di tala lejdud-iw, tiqcicin tucbiḥin. Tagi n warrac imecṭaḥ. Tagi n warrac imecṭaḥ, aṭas sɛiɣ. Tella une cassette de radio. Ddeɛwessu, acḥal tewɛer, tewwet, kda. Enfin, une petite chansonnette. Mais mbeɛd, ma di la chorale féminine, nettɣenni tuɣac, zeɛma temɣarin akka. Deg wurar lxalat? Deg wurar lxalat, ih. Ad tecfiḍ akk lweqt-nni kemm Anissa deg wurar lxalat? Deg wurar lxalat, azik. Tella yiwet, Allah, Allah ya Rebbi. Allah, Allah ya Rebbi, yak bezzaf fell-i tebda lmeḥna temẓi. Allah, Allah ya Rebbi, yak bezzaf fell-i tebda lmeḥna temẓi. Tara la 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 ya la. lweqt-nni uran xalat-ik, tilawin yellan imiren? Di lweqt-nni, bon, tella Ǧamila, tella Crifa. Crifa cfiɣ fell-as, tettruḥu tettuɣal, mačči am Ǧamila. Ǧamila segmi tekcem, sans interruption kan qqaren. Segmi tekcem, yeɛni ur teffiɣ ara ṛṛadyu. Crifa, tella Ḥnifa, ad tt-yerḥem Rebbi, tella tettruḥu di Fransa, mi tettas-d ɣer da en congé, kif tettas-d ar lxalat. Tella Xedduǧa, daɣen di Fransa i tɛac, ma d-tas ɣer dagi, kif tettas-d ar lxalat. Tella yiwet isem-is, d tayani teqqaren-as Georgette. Paulette neɣ Georgette, wellah ma cfiɣ. Elle avait un nom français. Non, d taqbaylit, thedder taqbaylit, tura wissen ma d taṛumit neɣ xaṭi. Parce que lweqt-nni ur ferrqeɣ ara. Et puis, bon, la Zina, la Yamina, voilà. Tura tabendayer? Ah, tabendayert. La Zina tella tekkat darbuka. Isem-is, Ǧamila tikwal tekkat tabendayert. Voilà, u isem-is, Madame Lafache tella elle présentait, tettqeddim lxalat-nni. Umbeɛd, tuɣal Ǧamila Bugermuḥ ttqeddimen, tikwal xeddmeɣ yid-s akka. Neqqar, beɛd mi teslam i taɣect-agi sɣur flana, tura d flana ara d-iɣennin akka d wakka. Nekkat lkef, umbeɛd nuɣal nettɣenni cwiṭ, cwiṭ, cwiṭ. Pardon, ma nuɣal-d, ẓiḍ, yella yisem-agi Madame Lafarge i d-ittuɣalen mkul tikkelt. Awal-agi isem-agi, aṭas i d-iheddren fell-as, ɣef tmeṭṭut-agi-nni. Parce que tameṭṭut-agi, nekk ɣur-i d tameṭṭut lɛali. Texdem aṭas, aṭas di teqbaylit. Surtout di lidaɛa taqbaylit. Tella txeddem émission enfantine, tella txeddem akken d-nniɣ, urar lxalat. Nnaṣayeḥ ɣef leqdic n wexxam. Kif teqqar amek qeddcen medden, nous, on lui pose des questions. Yeɛni amek xedmen akka, nettat ad ɣ-d-tini amek, tella, yeɛni, elle a fait beaucoup pour la chaîne kabyle à l'époque. Nettat seg Uqbu, tessen mliḥ taqbaylit. Ur ak-d-nini kan, ad nefḍek, sɣur-s i ḥefḍeɣ taqbaylit. Parce que nekkini ur heddreɣ ara mliḥ taqbaylit zik. Fehmeɣ, imawlan heddren taqbaylit, nhedder taqbaylit, bṣeḥ kif ur ttarraɣ ara s teqbaylit, nettarra kul yum, kul ass taɛrabt. Eh ben, ɣur-s nettat, yizem awal, ma kac. Taqbaylit. Ɣur-s i neḥfeḍ taqbaylit akk. Ma Ṭawes xaṭi. Xaṭi, deg uxxam-nsen ḥala taqbaylit, nettat daɣen ḥala taqbaylit. Ṭawes akked Ɣici Lwiza-agi, aṣlan ḍatna di tmurt. Heddren ḥala taqbaylit. Donc, lweqt-nni tessaɣer-iken, temmal-awen-d, Kullec, kullec, kullec. Lḥeqq, lḥeqq, elle était une bonne, d'ailleurs, nettat tella, elle était une institutrice. Di lakul. Tella tesseɣray. Mais teṭṭef, tewwi, je crois, la retraite-ines. Mais tella txeddem avant sa retraite, tella txeddem di radio. Nekk d aksum, kečč d ajenwi, gzem ur d-qqareɣ aḥ. Ifaten msuɣ tanumi, ur tettu d-tenniḍ ṣṣbeḥ. Nekk d aksum, kečč d ajenwi, gzem ur d-qqareɣ aḥ. Ifaten msuɣ tanumi, ur tettu d-tenniḍ ṣṣbeḥ. Leḥmala tewɛer ɣur qeḍra, leḥmala tewɛer ɣur qeḍra. Leḥmala tewɛer ɣur qeḍra, leḥmala tewɛer ɣur qeḍra. Leḥmala tewɛer tuzi ṣṣura, leḥmala tewɛer tuzi ṣṣura. Nekk d aksum, kečč d ajenwi, gzem ur d-qqareɣ ah. Neqqar-as donc lweqt-nni, donc, tesɛiḍ 9 snin, deg iseggasen-nni n 50 i tkecmeḍ. Donc, tekkreḍ donc di terbaɛt-agi-nni? Akked terbaɛt-agi, akked warrac imecṭaḥ, umbeɛd akked Madame Lafarge nxeddem des émissions, akked Ccix Nayet nxeddem daɣen l'émission des jeunes. Monsieur Nayet, Ccix Nayet. Nella nxeddem daɣen nnaṣayeḥ, daɣen ɣef ttrebga, tella txeddem-itt Madame Wadaḥi Racida, attan temmut, ad tt-yerḥem Rebbi. Non, non, on faisait beaucoup d'émissions, yeɛni, di teqbaylit, i riche, on faisait beaucoup d'émissions, agi culturelles, l'émission-agi n ttrebga, umbeɛd syenna, yella Ḥilmi, ma d-yas, il a besoin de taqcict, neɣ akka di riwayat, parce que yettas-d ar Madame Lafarge, yeqqar-as, ḥsub ad yi-d-tefkeḍ yiwet pour faire un petit rôle d'une fille, de kda. Alors, Madame Lafarge, tikwal tserreḥ-iyi-d nekkini, tikwal Akli Tasaɛdit-agi, isem-is Dalila à l'époque, tikwal Ṭawes. Akka i nebda, mbeɛd, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Xaṭer qqaren-d akk lweqt-nni, yeɛni, yewɛer i tmeṭṭut akken ad tekcem ɣer ṛṛadyu lweqt-nni, neɣ akken ad tecnu, neɣ... Tura di lweqt-nni yeḍher-ak lḥal, mačči am tura. Tura medden ad yawi yelli-s, ad s-yini ruḥ ad tecnuḍ, zik xaṭi. Mais nekkni zik l'avantage i nesɛa, tura tid i ɣ-yezwaren, tigad-nni si bɣi sufrant bezzaf. Wigad, tigad-nni, msakit sufrant bezzaf, ma ttasent, akken qqaren s tuffra. Ma d awḍen ar Bertuzan, ẓer akka, ma ulac win i d-yusan, dɣa ad kecmen. Surtout Bertuzan dinna, ulac aṭas n Waɛraben, ḥaca, c'était que des Français à l'époque i yettɛeddayen dinna. Mais nekkenti, ce qui fait l'émission apprenti, c'était autre chose. D lakul, d leqraya. Ma nekkini baba lweqt-nni akked yemma, mais Madame Lafarge mi d-tusa ɣer l'école, Cosmi, meḥsub teḥwaǧ tullas-agi, arrac, tenna-yas i la directrice, c'était Mademoiselle Boissy à l'époque, je me souviens. Tenna-yas meḥsub, voilà, j'ai besoin des filles pour l'émission enfantine. Dɣa Madame Boissy tekcem ɣer l'école-nneɣ. C'était Madame Floranchi à l'époque, l'institutrice-nneɣ. Alors, elle a demandé tid yessnen taqbaylit. Tenna, non, mačči tin, anwa i d aqbayli dagi? Alors, on a le doigt, on a levé le doigt. Wallah, akka, anwa d aqbayli dagi, on a levé le doigt. Mbeɛd, Madame Lafarge tusa, tenna-k, voilà, c'est pour émission enfantine, je dis, vous dites à vos parents qu'ils viennent, voici, s'ils sont d'accord. Alors, kan, teḥrem ad tkecmeḍ, ih. Dɣa mbeɛd mi meḥsub mi ẓran belli, nniɣ-as rwaḥ, Madame Lafarge tenna-yi-d awi-d yemma-m neɣ baba-m. Dɣa tusa-d yemma, temmeslay akka yid-s, akka dawlih, tenna-yas, yeɛni, d lakul, akka, akka, akka. Mbeɛd, baba-m yugi? Baba di lweqt-nni teḥrem, ma tkecmeḍ. Axi, mbeɛd atik, s leɛqel, s leɛqel, on nous donnait à l'époque, je me souviens, c'était 250 francs. 50 duru. Cachet. Cachet, c'était 50 duru. Yeɛni, mačči nekkni nettaṭṭaf, zem si la mère neɣ le père. Ad ruḥen, Tixeddamin timecṭaḥ. Tixeddamin timecṭaḥ. Alors que après, on était tentés. Parce que llan aṭas qqaren belli d lfenn i ɣ-yewwin. Il faut dire la vérité. Di lweqt-nni aussi, il y avait de l'argent. Ce qui fait, il y avait 250 francs di l'émission enfantine, 500 francs di la chorale féminine, akka di nnaṣayeḥ ɣef leqdic n wexxam, kda, vers la fin, une petite bourse. Umbeɛd bdan uɣalen 4000, uɣalen 5000, uɣalen, umbeɛd kif nuɣ tanumi. Voilà. Umbeɛd neqqim akken, kif ur nbeddel ara, neqqim kan di domaine-nni, on n'a pas changé de métier. Autrement qu'en 62, Ccix Ceqqar, ad t-idker Rebbi s lxir, ad ttsellimeɣ fell-as, ma mazal-it. Yella yeqqar bac ad ruḥeɣ ɣer l'école n Buzriɛa, bac ad lemdeɣ tacixet, bac ad xedmeɣ une institutrice à l'époque. Parce que qqareɣ cwiṭ taɛrabt, cwiṭ tarumit. Ur ruḥeɣ ara. Wallah, Ccix Ceqqar, t-idker Rebbi s lxir, wallah, yettḥellil fell-i à l'époque, parce que xuṣṣen les 62-nni. Neqqim kan kda, mbeɛd nekcem ar TNA avec Djilali. On avait combien à l'époque, 80 000. C'était quelque chose, hein, par mois. Avec Djilali. Ay afrux a bu tefret, lefjer ay uzin xas ruḥ. Ḥrez-ik ma thedreḍ tidet, yiwen akk uqcic d amecṭuḥ. Ay afrux a bu tefret, lefjer ay uzin xas ruḥ. Ḥrez-ik ma thedreḍ tidet, yiwen akk uqcic d amecṭuḥ. Ugadeɣ ad tḥaz texmert, ah ya mali lewṣaya tweṣṣiɣ ad truḥ acḥal mazal. Mbeɛd daɣen, il y avait les choses, il y a l'époque-nni de Ben Bella de président. Il n'y a pas de cachet. Ce qu'il faut, une mensualité. Alors, la radio nous a proposé 150, 120 000 francs par mois. Et puis, ce qui fait, nuɣal d ixeddamen, tajernant, akken qqaren. Voilà. Ur tendimeḍ ara mi tebɣiḍ ccixat? Ur sɛiɣ ara lxaṭer. Ndemmeɣ parce que peut-être que je serais plus cultivée. J'aurais appris beaucoup de choses. Ulamma tura, yeɛni, mačči walu. Ɣef la carrière i bɣiɣ ad d-iniɣ, Anissa, ha? Ɣef la carrière kan, tcuf, wala txedmeḍ la carrière artistique. Hat, La, la, mbeɛd kif tewwi lehwa, akken f nwala, yeɛni, d ayen yelhan, d ayen zeddigen, d ayen, on apprend beaucoup de choses, yeɛni, ça développe lmux n lɛebd, tu cherches à savoir, tu cherches à écrire, tu cherches à, vous voyez. Si c'était à refaire? Oh ben, j'aurais, hein, non, ttruḥeɣ ɣer Buzerriɛa, mais Berthezène, hein. Franchement. Berthezène, Berthezène, c'est souvenir Berthezène, yetteffeɣ ara. Même, cuf, on était les premiers i ikecmen ar boulevard Brel à l'époque. Mais ce n'est pas Berthezène. C'est pas vrai, c'est pas Berthezène. Berthezène, c'était, je ne sais pas, c'est l'innocence, c'était, je ne sais pas, la fraternité, kullec. Ur telli ara lḥila, ur telli ara wa yekkat wa, bac ur k-yesrus ara di la pièce, neɣ bac ur tettawiḍ ara cachet am tura, neɣ bac ad k-yekkes l'émission, neɣ bac, non. À l'époque, au contraire. Là, quand on fait une pièce de théâtre, pour faire la distribution de ce, nekk ad iniɣ, par exemple, Mohamed, wayeḍ ad yini d Ɛmer. Après, bon, je peux le dire weḥd-i, Mohamed d Ɛmer, Ḥmed d Saɛid, akka. Mais nekkni pour le cachet, bac wayeḍ daɣen ad yawi le cachet, neqqar isem, le nom, wayeḍ ad yini anwa ara t-ilɛeben. Et même, win i d-yerran ar teqbaylit, wayeḍ ad yini d flan. Wayeḍ ad yini niḍam lmusiqa, wayeḍ ad yini, par exemple, d Ṛezqi Nabti, neɣ d Muḥemmed Ḥilmi, neɣ d Ɛli Ɛebdun. C'est pour avoir, pourvu ad d-tiniḍ awal. Pour avoir un cachet. Tu vois, ulac lḥesd. U yerna zik, ma ttɣiman d idrimen akka, par exemple, on a un budget, par exemple, de 7 millions, la chaîne kabyle. Ah ben, mois de décembre, ad d-yas meskin, isem-is, ad t-yerḥem Rebbi. Ad d-yini, voilà, et il reste, par exemple, 3 millions, neɣ 2 millions, neɣ, il faut les bouffer. Qu'est-ce qu'il fait Mohamed Ḥilmi, neɣ Ɛli Ɛebdun, neɣ Qadri Sɣir, neɣ Ayt Mangellat, neɣ Lɛerbas, neɣ ad bdun ad ketben. Pour travailler, pour les bouffer, bac ad nexdem la nuit. Ad nexdem deg yiḍ bac ur yettarra ara idrimen-nni i l'administration. Tu vois, bac la chorale, on doublait. Au lieu de faire une, on fait deux, trois. Kullec, Ccix Nureddin, des chanteurs-nni, ah, kan, pourvu ma d kfun, ad k-d-inin, voilà, le budget est terminé. Mačči am tura, tura ma yeqqim idrimen, ya lɛebd ad ten-yawi netta, neɣ ad yesɛu cciɛa, zeɛma ad ten-yerr i bab, allez, enfin, peut-être ffɣeɣ abrid deg wawal. Terrajiḍ a Anissa. Ah, wah. Ɣef tin i k-d-nniɣ, xuya, ulac am Berthezène. Yeɛni tura c'est sophistiqué, llan, lḥemdullah, tura ɣran mačči am zik. Même la génération-agi-nwen, tura, ḥaca les bacheliers, ḥaca les kda, ḥaca, yak akka. Mais bṣaḥ ur tesɛim ara, ad k-t-id-iniɣ, mačči am zik. Neɣ ala? Mačči am zik, eh. Mačči am zik. Pour faire plaisir. Non, c'est pas pour faire plaisir. Wallah, di kullec mačči am zik. Voilà. Ul meskin lazem ad yecfu, ulac aḥbib n tidet, kulci tebɛ-it-id keffu, ira wala yeqqaz-it. Ul meskin lazem ad yecfu, ulac aḥbib n tidet, kulci tebɛ-it-id keffu, ira wala yeqqaz-it. Yelɛeb-d am cciṭan, yesluɣuy aman, lɛinṣer yellan yeṣfa. Ma yufa sin dduklen, ad yekcem gar-asen, wa sen-ibeggen lmeḥibba. Yelɛeb-d am cciṭan, yesluɣuy aman, lɛinṣer yellan yeṣfa. Ma yufa sin dduklen, ad yekcem gar-asen, wa sen-ibeggen lmeḥibba. Ssem deg wul-is yesken, alamma ifuraq-iten, akken yebɣu leɛtab yeqwa. Ma win yellan d lfahem, ad ibeɛɛed fell-asen, ad yenǧu, ad yaf lehna. Zad donc, dɣa d awal, tella di terbaɛt lxalat. Donc, toujours meẓẓiyeḍ imir-nni, werɛad tebdiḍ ccna iman-im weḥd-m? La, wa, mazal, mazal. Bdiɣ ccna kra après 62. Kamal Ḥemmadi. Akked Ccix, akked Ǧilali, Allah yerḥem. S taɛrabt. Tazwara kan, au début. Après, weḥd-m i tettaruḍ umbeɛd? Umbeɛd, weḥd-i. Nniɣ-ak, Kamal Ḥemmadi yefka-yi-d Ay Agurihin. En 62, c'était un nachid. Ay Agurihin, siweḍ sslam. Non. I lmujahidin yekkaten ɣef leɛlam. C'est un nachid. Umbeɛd kif netta yefka-tt i Nura. Tɣenna-tt, Ay Agurihin, siweḍ sslam i uqcic uzyin, cedhant at wexxam. Kif kif, Ay Agurihin, siweḍ sslam i uqcic uzyin, cedhant at wexxam, je crois que c'est ça. Tagi. Nekkini Ay Agurihin, siweḍ sslam i lmujahidin yekkaten ɣef leɛlam. U tayeḍ-nni, c'était tin n Kamal Ḥemmadi daɣen, Kullfeɣ-ak Rebbi. C'était une chanson, Kullfeɣ-ak Rebbi. Umbeɛd daɣen, yefka-tt i Ḥnifa. Voilà. Tagi, yefka-tt i Ḥnifa. Umbeɛd, uɣaleɣ nekkini, parce que je voulais pas dépendre des autres. Un sujet, lemtel, neɣ, je le développe. Nekk tuɣa surtout d lemtul. Ce qui fait à peu près, je développe f leḥsab lefhama, f leḥsab point ssneɣ, et voilà. Et je faisais des petites chansonnettes, voilà. Des fois c'est bon, des fois un peu, des fois. Anti txedmeḍ timezwura-inem? Timezwura, Asawal, Leɣzal, Leɣzal, awlik. Timezwura tura? Tigi d timezwura i xedmeɣ. Tigi lḥat di Fransa, surtout di Fransa. Asawal, Leɣzal, Ini-as ɛfiɣ-as, wallah, sin tiyaḍ. Je me souviens plus. Amek la musique n Asawal? Asawal, asawal, bu leɛyun la d-yessawal. Asɣawal, asɣawal, lḥebb mačči d lmuḥal. Tararararara. Txedmeḍ ɛendek, bien sûr, Nat Zgina akked Meḥbub Bati. Oui, Meḥbub Bati, non, j'ai travaillé beaucoup avec Meḥbub Bati. Surtout timeɣriwin, dɣa Meḥbub Bati, c'était mon bras droit, hein. Di tmeɣriwin, des grandes fêtes akkagi, c'était mon bras droit, la vérité. Mais netta di teqbaylit, ce qui fait, am Ini-as ɛfiɣ-as, nekk wwiɣ-tt-id kan akken s rrab, akken, akken, Ini-as ɛfiɣ. Alors, Meḥbub Bati, mais yefka-yas yiwet n la note, yerna-yas. Bac ad tt-yerẓ, yeɛni, pour changer un peu entre le, voilà, ce qui fait, iɛawen aṭas. D tagi dɣa, tewwiḍ-tt-id. Voilà, tagi, sejleɣ-tt di studio n Meḥbub Bati. Il y a un studio de 3 mètres, je crois, 3 mètres sur 3 sur 3, non, 3 sur 4. Akka les musiciens, un micro akkagi, un petit micro. Et tous les Kabyles, llan aṭas n Leqbayel d-yettasen si tudrin, à l'époque-nni, wid iḥemmlen lfen msakit, ttasen-d, ttxelliṣen nutni Meḥbub, c'était 5000 francs à l'époque alors. Eh ben, yettɛawan-iten. Ma disons, yeɛni, la musique txuṣ, neɣ ur yesɛi ara lmizan, neɣ, wellah, yettɛawan. U tikwal ur ttxelliṣen ara maḍi. Yaxi atan yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Ah, il a beaucoup aidé, hein, ṣḥab la chaîne 2, il les a beaucoup aidés. Les anciens, je te parle des anciens. Mačči tura, tura, il y a des studios, c'est kada. Donc, le début, c'est après 62, i d-tenniḍ. De la chanson. La chanson. Oui. De la chanson, donc, est-ce que din il a le succès, neɣ? Eh, mais déjà, kul lefɣa Rebbi, llan medden ttḥibbin-tt à l'époque. C'est pas sur disque, c'est à la radio, mais elle était très demandée. Umbeɛd atik, mi seǧǧleɣ akken les débuts, c'était Nna Saɛfi ɣas, dɣa telḥa. Umbeɛd atik bdiɣ mmektiɣ, dɣa mmektiɣ-d ayen iɛeddan, akked teqcict ibedden ṭṭaq, voilà. Après le reste, nekk d akken d ajenwi, voilà. Tigi deg tuɣac daxel la radio. Ur teffiɣ ara berra. Amek, nekk xedmeɣ-tt waqila berra. Xedmeɣ-tt ar berra, bṣeḥ surtout seǧǧleɣ-ten di radio. Taɣect-agi, d ayen iɛeddan, taɣect, Tin seǧǧleɣ, tin seǧǧleɣ di Fransa seǧǧleɣ. Dagi, à la radio à l'époque, ur qebblen ara ma txedmeḍ une cassette, ur qebblen ara din din. Ad k-d-inin yezmer ad d-tawiḍ les chansons, ad ten-walin, censuré, da ixuṣ, da izad, mbeɛd ad k-d-inin kkes maḍi, alors ce qui fait, nella nettseǧǧil akka kan des cassettes. J'ai beaucoup de cassettes qui sont pas, je les ai même oubliées. Wallah, ttuɣ-ten akk, mi ttruḥuɣ ɣer Fransa, lliɣ ttseǧǧileɣ dinna. Dinna surtout da lweqt-nni ulac ameṣruf, dɣa nruḥ kan ad nseǧǧel, nesɛa ameṣruf. Kem taɣect-agi tura, Anisa, dagi i ixedmen succès lweqt-nni, d ar tura, ma s-nni Anisa, nettwali belli neɣ ma nsel i tuɣac ma tketbeḍ, yella aṭas uḥulfu daxel-nsent. Bon, tikwal lɛebd ixeddem par déception, tikwal ma twaliḍ teḍra yid-k lḥaǧa, neɣ ma teḍru akked wayeḍ-nni, tu te mets à sa place quand même. Quand on est humain, ma tẓerreḍ yiwen yettru, yaxi ad tḥessuḍ, ma tḥessuḍ ɣef wayagi yettru, ad k-iɣiḍ. Tu essayes de faire quelque chose, ma k-d-yini le sujet-nni, neɣ ma k-d-yini ɣef acu yeḍran yid-s. Keččini, des fois, tu essayes de faire, tu dis, tiens, c'est un sujet, j'essaie de le développer. Ah, on fait ce qu'on peut, on développe à notre façon. Tagi, ay ul yettaken laman, ccɣel d aweṣṣi. Ih, tura d aweṣṣi, tura tikwal medden, ma teḍru yid-sen lḥaǧa, qqaren-ak balak. Ma tmeṣreḍ yid-k, ak-d-ini balak, ḥader. Atan acu yeḍran yid-i. Balak. Donc, déjà, il t'avertit. Ur keččini d acu, ma d yili yiwen, yeɛni, dans ce domaine, il essaye de faire quelque chose, ɣef leḥsab ayen i s-d-yenna winna. Voilà. Donc, ma d-mmektiḍ kemmini, i sin. I sin. D ayen lɛali, tikwal, akken i d-yenna, c'est comme une cassette. Quand je vois ma jeunesse, neɣ kda, c'est comme une cassette. Ad waliɣ de telle date à telle date, eh, ḥesra, flan Berthezène. Umbeɛd telle date, telle date, eh, ḥesra, ɣef boulevard Bouet, par exemple. Neɣ ya ḥesra ɣef la rue Hoche. Zik mi tella une petite villa. Ce qui fait, Donc, c'est un petit film, c'est Donc, c'est wayen yelhan. Tura lɛebd yesɛa ayen yelhan, ur k-d-yenni ara di ddunit ulac ala ayen yelhan, parce que win ara k-d-yinin nekkini ḥaca ayen yelhan i sɛeddaɣ di ddunit-iw, d askiddib i yeskiddib. C'est pas vrai. Yella wayen yelhan. Yella, même ulac aṭas n wayen diri, bṣeḥ yella cwiṭ. Même ur k-iḥuza ara keččini, iḥuza gma-k, iḥuza mmi-k, iḥuza lǧar-ik, iḥuza kda. Donc tu te mets à sa place. Non? Tura ini-d, xaṭi. Akken i k-d-nniɣ nekkini. Eh oui. A yemma aql-iyi refdeɣ iger irfed ujgan mma-s. A yemma aql-iyi refdeɣ iger irfed ujgan mma-s. Mačči cwiṭ i ṣebreɣ lemmer tattabaɛ weltma-s. Mačči cwiṭ i ṣebreɣ lemmer tattabaɛ weltma-s. A yemma fakk-am qqleɣ a yemma. I bniɣ ihudar lsas d zzher-iw. A yemma fakk-am qqleɣ a yemma. I bniɣ ihudar lsas d wayt zzher-iw. Ad nuɣal armi d les années 60-nni, donc, mi tebda succès, donc, msliɣ ciṭuḥ ɣef la période-nni, mi tlansi la chanson, donc, nni txedmeḍ akk timeɣriwin, les spectacles, ḥku-d ɣef la période-nni. Enfin, donc, les spectacles, mbeɛd bdan les spectacles. Bdan à me demander, il y avait Skandrani, mbeɛd ɣennaɣ s taɛrabt, leḥwaz cceɛbi et tout. Quand on demandait meḥsub Skandrani, waḥda Ḥewziya, wakda, wida Nisa, donc ttruḥuɣ, xeddmeɣ s taɛrabt, xeddmeɣ s teqbaylit, Meḥbubat aussi qui organisait, les débuts akk c'était Ǧilali, ad t-yerḥem Rebbi, akk d-nniɣ Fadila Dzi, on a fait une troupe, c'était une troupe, qqaren-aɣ les artistes associés. Il y avait Jamila, il y avait Fadila Dziriya, il y avait Driassa, il y avait Youssef Abdjaoui, il y avait moi, il y avait Jida, il y avait Fatiha, Fatiha Berber. Yani, on était plus, on a fait toute l'Algérie, nord, sud, est, ouest. Voilà, en 62, on a débuté. Umbeɛd kif nebda, win ixeddmen lḥefla, nxeddem surtout les fêtes de la cerise. Di Fort National. Ruḥ ḥusra. Ida nettawi-d iqecwalen, les cerises, uḥeqq Rebbi, ttaṣṣan. Wallah, ttaken-aɣ-d iqecwalen les cerises à l'époque. Lxir ifaḍ. Oui. Après ḥebsent la fête. Umbeɛd ḥebsent, llan lweqt اللي nxeddem-itt, yani, c'était, il y avait Djilali qui prenait ça. Xedmen, yani, cceɛbi, ila xedmen deg-s cceɛbi, qbayli, ṣeḥrawi, un peu de tout, varié, un plateau varié. Nxeddem, on a fait tout l'Algérie, quoi. Nettruḥu anda tella lḥefla, nxeddem surtout zik ayen dat n ccuhada-agi, kan qqaren les stèles-agi mi xedmen ccuhada, yerḥem Rebbi, ma xedmen kda, nettruḥu l'inauguration, donc on faisait un gala. Nxeddem بعض les fêtes, voilà, les mariages, les baptêmes, بعد nuɣal nxeddem timeɣriwin, nxeddem les cassettes, nxeddem, mbeɛd akka, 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 بعدين voilà. Nettaẓ. Ad k-ḥkuɣ i mmi-s n lǧil, taqsiṭ yellan d lɛali. Lliɣ-am beckiḍ n ṣṣid, acḥal ɛziz ɣi tmuɣli. Ad k-ḥkuɣ i mmi-s n lǧil, taqsiṭ yellan d lɛali. Lliɣ-am beckiḍ n ṣṣid, acḥal ɛziz ɣi tmuɣli. Taqcict ma teḥdeq tettzid, trennu lburǧ-is lɛali. Udem-iw yellan yettfeǧǧiǧ, acḥal i yezha rasi. Lḥebb yuɛer yesmermid, d netta i yezgen ḥali. Alors, melmi la dernière fois i txedmeḍ, Anissa? La dernière, wallah, ma cfiɣ, mais je crois des années, peut-être, 95. Akka, à peu près, hein. 95, 2000, jusqu'à 2000. Même, dernière. Melmi kan ziɣen? Enfin, mačči melmi kan, quand même, 10 ans, là, c'est quelque chose. Mais ce qui fait, maintenant, ce qui fait, mais je fais pas meḥsub des fêtes avec zik, le matin, soir, ou kda, ou les. Tura ɛad yettimɣur, ur zmireɣ ara, puis mačči kif kif, lǧil n zik, lǧil n tura, mačči kif kif. Lɛibad n zik akked lɛibad n tura di tmeɣriwin, même di tmeɣriwin, mačči kif kif. Llan wid ttḥibbin, yeɛni, ayen n zik. Il y a des gens qui veulent, yeɛni, ayen n zik. Mais llan wiyaḍ ttḥibbin moderne, nugni, ur yettmeḥsisen, nekkni ur d-yettasan ara daɣen ɣef lgusto. Alors, kif i nemsefham. Mačči kif kif, kul lweqt d lweqt-is a mmi, d lweqt, kul lweqt d lweqt-is. Donc, ɣur-m, telha la période-nni n iseggasen-nni n 70? Tura période, kul yiwen ad k-d-yini la période-inu telha. Tura, par exemple, keččini, tura d'ici, par exemple, 15 ans, 20 ans, ad d-tiniḍ ya ḥesra, mi kecmeɣ, neɣ ala? La période-ik i yelhan. Nekkini ad d-iniɣ la période-iw i yelhan. Crifa, Ǧamila ad d-inin la période-nsen i yelhan. Ccix Nureddin ad d-yini la période, enfin, Ccix Nureddin yezmer ad d-yini parce que c'était le premier. Netta yesɛa un passé, c'est le premier. Wacu tebɣiḍ ad k-d-iniɣ, tura ma ɣelḍeɣ, astaɣfirullah, akka qqaren. Donc, di Fransa, amek? Di Fransa, nxeddem les galas, nseǧǧil daɣen les cassettes. Asmi yekker ad iruḥ, tarwa-s i yettweṣṣi, yekna ɣer mmi-s di dduḥ, ɣas yeɣleb leḥmali. Asmi yekker ad iruḥ. Donc, finalement, ça va. Alhamdulillah. Wallah, wallah, je me plains pas pour ça. Alhamdulillah. Voilà, ṣṣeḥḥa, ça va. Hada cetna, alhamdulillah. Je crois d Sadine, Fran. Wallah, nekkini aql-ak tettwaliḍ. Tura ma ça va, ça va pas, tettwaliḍ deg-i. Ah, lḥemdullah. Acu kan, Anisa, teddiru zik zik tḥebseḍ ciṭuḥ, teddiru mi hwa yemmut, ur teqqimeḍ ara aṭas, teddiru ur tkemmleḍ ara mliḥ. Tura ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekk bac ad ruḥeɣ, ad s-iniɣ, voilà, je suis disponible, akkagi, neɣ ur ttruḥuɣ ara. Win ad d-yinin, ad s-iniɣ, eh, twalem, eh, peut-être. Oui, je vais voir. Kif teqqim kan akken. Et puis peut-être, mais lḥemdullah, ur xuṣṣeɣ ara, peut-être je cherche pas. Peut-être c'est ça aussi, hein. Mais en principe, afennan, malgré akken, mais c'est le métier, c'est quand même, quand il passe, je sais pas, 40 ans, 50 ans, on peut pas oublier comme ça facilement. Mais ce qui fait, ttruḥeɣ akka de temps en temps, ḥefdet akkagi. Voilà, tinebgit lḥerma akken qqaren akka. Voilà. Nessaweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, mačči d izli i yiḍ-agi, imi mačči d izli ara d-nawi akked Anisa. Ad d-nuɣal ass n ttlata di lehna, si 10 alamma d 11, tadwilt mačči d izli, daymen akked Anisa. Neǧǧa-yawen lehna, Maziɣ ad d-iqqar, msawa ɛla xir. Wissen ma yella tḥeḍreḍ asmi ara d-yaki ugdud. Wissen ma yella tḥeḍreḍ mi ara isew yellan yeffud. Wissen ma yella tḥeḍreḍ asmi ara d-yaki ugdud. Wissen ma yella tḥeḍreḍ mi ara isew yellan yeffud. Amur-iw ad t-id-kkseɣ seg ifassen i yeẓẓan afud. Ad ireqq nekk ad ẓreɣ amesbaṭli n leqyud. Wissen, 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 wissen ma d ili. Wissen, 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 wissen ma d ili. Wissen ma yella d ili asmi ara yeǧǧuǧǧeg yidles. Af iẓuran ad nadiɣ taqbaylit ad zuxxeɣ yes. Wissen ma yella d ili asmi ara yeǧǧuǧǧeg yidles. Af iẓuran ad nadiɣ taqbaylit ad zuxxeɣ yes. Tafat n tlelli ad twaliɣ si tmurt ṭṭlam ad yekkes. Awal-iw ad t-id-iniɣ s tlelli d-yezgan tiles. Wissen, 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 wissen ma d ili. Wissen, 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 wissen ma d ili. Wissen ma ur ttmettateɣ asmi ara tdukkel tmurt-iw. Mlet-iyi anida ken-afeɣ, a wid sɛiɣ d atmaten-iw. Wissen ma ur ttmettateɣ asmi ara tdukkel tmurt-iw. Mel-iyi anida ken-afeɣ, a wid sɛiɣ d atmaten-iw. Mlet-iyi abrid ara ɣeɣ, anida yella uẓar-iw, i wakken ad d-ssekleɣ ayen ixban di tegmi-w. Wissen, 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 wissen ma d ili. Wissen, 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 wissen ma d ili. Wissen ma yella ad ḥeḍreɣ asmi ara d-yaki ugdud. Wissen ma yella ad ḥeḍreɣ asmi ara d-yaki wegdud. Wissen ma yella ad ḥeḍreɣ mi ara isew yellan yeffud. Amur-iw ad t-id-kkseɣ seg ifassen i yi-yeɣzen afud. Ad ireq nekk ad ẓreɣ amesbaṭli yerran leqyud. Wissen, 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 wissen ma d-iliɣ. Wissen, wissen, wissen.